Un soldat blessé, tu peux penser ta plaie. La chair est déchirée et le sang coule encore. Et, pendant de longs mois, il le rogira la clé, tout ton corps douloureux et délaissé s'endort. Bande-la de blanc linge et lave-la d'eau fraîche, sur ses bords toujours prêts à s'ouvrir. Si le sang, pendant un court instant coagulé se sèche, le battement du cœur te rouvrira le flanc. Pourtant, il faut qu'un jour ta blessure guérisse, que tu vives, que tu marches, pâle mais droit, pour ne plus souffrir, mais pour porter sur toi le bras et haut orgueil de cette cicatrice. Quand un jour douloureux, dont la douleur s'accroît, t'en fait le divin glaive du sacrifice. Les vieux soldats romains, lorsque dans la cité, ils passaient en montrant leur poitrine meurtrie, ne la découvraient point par leur propre fierté, mais ainsi qu'un trophée offert à la patrie. Ces marques n'étaient point pour compter leurs exploits. Ils n'en avaient l'orgueil que comme d'une offrande, dont ils avaient dépôt durant leurs jours étroits, à la gloire de Rome, auguste, sainte et grande. Et si faut-il que toi tu portes ta blessure, non pour ton propre honneur, mais bien comme un hommage à l'amour tout-puissant pour qui tu fus frappé, pour qui ton cœur saignant de pourpre fut drapé, et qui daigne laisser paraître un témoignage de son culte immortel sur ta poitrine obscure. Dans la salle où je vis, dans la large fenêtre, laisse voir les flots gris roulant de la mer, et la plage déserte où pleure un vent d'hiver, dans l'euro, dans la nuit qui vient, tout s'enchevêtre. Je suspends mon travail et fixe longuement, dans ces ors embrunis, le portrait où persiste l'anxieuse lueur d'un regard tendre et triste. Il me suit, et bientôt, dans l'envahissement cruel, inexorable et froid du crépuscule, semblant presque mouillé de larmes, il recule, et c'est comme un adieu déchirant chaque soir. Alors pensif, le coude au bord de mon pupitre et le front dans la main, je contemple, sans voir, les constellations qui tremblent sur la vitre. Lorsque le glaive d'or du matin extermine les débris attardés des ténèbres fuyantes, et que le jour, glissant dans les bois, illumine sous la roche verdue les sources plus bruyantes, les palpables bonheurs dont je vis se terminent. Sitôt que les vapeurs se traînent suppliantes et meurent, il pâlit, puis se dissémine, évaporé parmi les ombres ondoyantes. Car c'est un rêve. Il veut la lumière indécise que la lune voilée douteuse tamise,
sur les vallons baignés d'une brume bleuâtre. Et j'y crois avoir passé, chérissant ma méprise, une forme qui va, plus blanche que l'albâtre, dans de vagues bosquets de myrtes et de cytis. Avant que les rayons ne blanchissent les voiles, des vaisseaux sur la mer où l'ombre flotte encore. Dans les cieux pâlissants meurent les étoiles, tout défaille à l'instant qui précède l'aurore. Les astres, qui par la nuit de leur figure, se sont évanouis. Et la lune elle-même, brillant au milieu d'eux dans les heures obscures, solitaire à présent, comme un fantôme blême, expire, se dissout dans la pâleur livide et froide qui s'étend sur le firmament vide. Mais ce n'est que l'angoisse et le spasme du jour. Au premier battement du vaste cœur du monde, l'air tressaille, la vie éclate et tout s'inonde du flot irrésistible et rose de l'amour. Quand l'hiver sur le pôle clôt sa longue nuit, tout semble à jamais mort. Un linceul ténébreux a recouvert le monde insensible et détruit. Sous le déroulement de ces plis monstrueux, la lumière d'un globe inanimé reluit sur un chaos blafard de sépulcres neigeux. Seuls les craquements des glaces font un bruit, funèbre dans les heures lourds et silencieux. Mais, par degrés, le ciel reprend un peu d'aurore. Cette aurore indécise et pâle se colore. Et, sous le glissement des molles avalanches, éclate, tout à coup, comme un clair météore. Des bouleaux tout joyeux de redresser leurs branches, idylles azur et ariants de pervenche. Les corsiers emportés que l'aurore conduit, qu'elle excite encore avec ses reines d'or, bondissant dans le ciel d'un triomphal essor, galope à travers les débris de la nuit. L'ombre surprise et qui trop lentement s'enfuit, roule sur leurs sabots enflammés se tord. Elle saigne, écrasée, et se sent jusqu'au bord, emplit le firmament qui s'illumine et lui. Car bientôt ces rougeurs se changent en clarté, et ce flot douloureux devient de la lumière. En est-il parmi vous, aux cœurs ensanglantés, sur lesquels a passé le devoir, votre roi, qui transforme ainsi leur peine en prière, leur regret en sagesse, et leur douleur en foi? Et te vis dans un rêve après un triste adieu. Tu marchais dans les plis pesants et magnifiques de noix en velours d'un plus céleste bleu que celui des glaciers ou des flots atlantiques, quand vers l'Orient clair jaillit un premier feu. Une gorgone d'or aux cruels yeux tragiques l'agrafait à ton cou, mais un doux désaveu descendait de tes yeux azurés et pudiques.
Derrière toi luisait une mer de l'épice, dont les flots étagés montaient comme éparvis, vers un grand ciel limpide aux bleuâtres splendeurs. Tu tenais dans tes mains de frais myosotis. Sans me dire un seul mot, tu me tendis ces fleurs, et j'y plongeai mon front pour y cacher mes pleurs. Si nous nous revoyons avant de mourir, que ce soit dans un parc aux profondeurs voilées, où la mousse verdit le sable des allées, au moment où les bois vont bientôt s'engordir, alors que lentement les premières gelées détachent des rameaux qui semblent s'agrandir, des feuilles dont l'or brun commence à recouvrir les gazons effleurés de brunes déroulées. Parfois, dans ces bosquets dégarnis où l'automne montre des nids déserts dans le feuillage jaune, les bourgeons attardés s'entr'ouvrent sur les arbres. Un rouge-gorge anime un buisson déjà noir. Quelques rayons pâlis vient toucher les vieux marbres. C'est en des lieux pareils qu'il faudra nous revoir. Va, tu triompheras, ô noble bien-aimé, de cet amour sacré qui fait saigner ton âme. Sors infailliblement et s'écoule un dictum pour lequel tu seras guéri et parfumé. Tes enfants grandiront, hélas, entre nous deux. Leur vie, ainsi qu'un mur tourné vers le soleil, dont les bourgeons éclos font un rideau vermeil, montera, te cachant mon destin ténébreux. Tu songeras, de moins en moins, que ma pensée meurt de l'autre côté, fleur dans l'ombre blessée. Dans ton cœur lentement, tu redeviendrais seul. Et cette floraison dont une âme d'aïeul s'emplit au premier mot confus d'un petit-fils, couvrira pour jamais tes chagrins abolis. Alors je serai seul à souffrir, prendrai notre peine à nous deux, pour moi seul, en moi-même. J'élargirai mon cœur par un effort suprême, afin que ton chagrin, auprès du mien serré, laisse entier le malheur d'un amour déchiré, et que notre douleur, au moins en moi qui t'aime, se garde sans briser, ainsi qu'un diadème qui doit rester intact pour rester consacré. Mais alors ce sera vraiment la solitude, quand mon regret fidèle aura la certitude que de nouveaux espoirs sont du tien triomphant. Et moi, lorsque le soir rouvrira la source, je n'aurai pas la mer et divine ressource de répandre mes pleurs sur des cheveux d'enfants. Je vieillirai pareil aux chênes du pays qui croient s'isoler, chacun sur sa colline. Non loin d'eux un blé rare, un pied chétif de buis, dont le sol caillouteux durci sans racines. Les troncs battus des vents sous un ciel souvent gris,
l'œil toujours courbé dans l'azur ou la bruine, ont l'air de voyageurs par leur âge assailli. Leur apparition solitaire domine la plaine verdissante ou jaunâtre de grains. Et parfois l'un d'entre eux, dans sa morne attitude, offre un point de repère au regard des marins. Sur mon coteau désert m'attend la solitude, heureux si quelquefois, ainsi que les vieux chênes, je puis servir de guide à des barques lointaines. Et lorsque mes rameaux moins touchés, moins verts, après l'hiver plus long, au printemps plus avare, le feuillage viendra plus tardif et plus rare, jetant moins d'ombre au sol, laissant mieux voir les airs. Lorsque je sentirai mon trône, où meurt la force de recouvrir de mousse, et que les derniers nids, se trouvant plus d'abri dans mes bras dégarnis, descendront dans les trous profonds de mon écorce. Lorsque plus près de moi vient accroître le blé, et qu'aux efforts des vents tremblera ma racine, dont mon branchage à peine aurait jadis tremblé. Alors, vieil arbre triste que le temps incline, j'aurai le souvenir d'avoir, pendant un jour, abrité le divin ramier de ton amour. Ah, chers instants du cœur conservés dans ces vers, vous que j'ai recueillis aux corolles séchées, parce que vous gardez le parfum des bois verts où vous avez poussé sous les branches penchées. Vous êtes quelques fleurs au hasard détachées, parmi des sentiments infinis et divers, un rameau retiré des profondes jonchées de mes délices morts, de mes chagrins soufferts. Vous êtes au bonheur de mon âme fit vivre, c'est que un bouton d'or emporté dans un livre, auprès où le printemps répand sa floraison. Et votre tristesse est à celle que supporte mon cœur triste toujours, c'est qu'est la feuille morte, ou deuil de la forêt qui remplit l'horizon.